Tu cu kan feh hrih ding ih, Diga kan ko thlang ding. Diga khal hi kan hmuh lonak rei nasa kan ngai zet ih, tuah USA lamah ti, New Life, Bawa Tit kan ti ding ih, rak thok cio si tikah khan, remcang lonak tampi um lakin tuah in telpi tu khal himi inn ah a si. Himi ṭhen cu tlung cih tu dinhmun kan si cio ih, kan lungawi ngaingai ih, Diga hmaisa bik ah hla sak, hlan te ah tu lai te iang na bang na remcang maw? Ih, hla tivek te tuah ding tivek te na nei maw? Maw tu lai hi iang tivek na dinhmun a si tiah mipi nih an lo hlam zet ding tiah kan zum ih, mal lai greeting na vun tuah ta pei maw? Awle, awle. Lungawi, lungawi. Hello, hello, in zate an dam cia maw? Si, kan tong awk lonak hi rei thlang ve khawpi kei tla, Pathian zaangfahnak in US lam cu ka thleng cu sinain in, ka ciam mah ih lam hi ni hi ṭha vak si lo ih hi tu dah hmuh vekin ka mit lehlam tla hi a ṭha lo ih khi ka mit lehlam hi khua hmu thei lo cu khi kan dung hrawng, ka thleng pek ih sinin tawk ka ra thleng pek ih sin thla 5 vel hnu ah khan in surgery tumpi damdawi inn ah thla 2 lai khan ka lut ve ih ti khan in, ya ha, pakhat pakhat in natnak pher a run um ve, um ve zel ih ti hin ka um ih, cule, si, hlasak, biakinn ah cun in hla ka sak ko nain hmun dang ah cun in cutin hla ka sak lem lo ih, cun hi instrument leng ka nei lo thawn in tuzan hman hi U Hlua le kanmah kan vengmi tho si U Hlua te inn ah, U Zo Rebecca ih pasal si in thei kei cu U Zo Rebecca cu Rangoon ah tla khan a lar tho ih kan tuah ve ṭangṭang nain in hi ngah cuang lo ih iang le khaw le ngah dan te in guitar thawn in tihin a hang in kan vun sak si kei cu si, mipi u le nau pawl tla thei tawk in ih kanmah kan Falam hrangah tla sisehla an bawm dingin, ka run rel duh ih, kei ṭongkam hi ka thiam lem lo ih hla in ka run sak sawn te, ka hla ah hin in, thuhla hi a tam sawn in ka thei ih khe, Phundu Ram Ngai timi Sia Ca te phuahmi thawn ka run sak hmaisa ding. Kan semnak kan Lairam te hi a mawi hlei cung khuanu pekmi kan ram. Aw, sirthli thiang te hrannak hmun, cerhti dai thiang te a luannak ram. Lungtu nei lo a ṭio sual lai, thlaphang in a hrang thlaza kan cam tawn maw? Aw, a hrin lai cin sempi rua, hlam me Lairam a li leng in maw? Lairam lumtu fai zong par hle, suk hlei le senhri par mawi, anmah caan te ah an par mawi, an hum Lairam mawinak hrang. Na fimthiamnak le na thazaang neimi Lairam sersiamnak ah tu a hmang ve aw, Phundu Ram Ngai nang ram le miphun hrangah. Rili ral tluang dang ram dang ah nuncaan khuasaknak remcang ko hman sehla, suah semnak Lairam dawh te cu hngilhzai rel hlah uh, biathu kan hlan. Lairam hi rak um hlah sehla, leitlun ah hin Lai miphun um thei ding maw? Ram le miphun ṭhen thei si lo, na semnak Lairam na nu hngilh hlah. Lairam hlumtu fai zong par hle, suk hlei le senhri par mawi, anmah caan te ah an par mawi, an hlum Lairam mawinak hrang. Na fimthiamnak le na thazaang neimi Lairam sersiamnak ah tu a hmang ve aw, Phundu Ram Ngai nang ram le miphun hrangah. Lairam hlumtu fai zong par hle, suk hlei le senhri par mawi, anmah caan te ah an par mawi, an Ruahnak thazaang nei mi Lairam sersiamnak ah tu a mang ve aw. Phun duh rak ngai nang ram le miphun hrangah. Na fimthiamnak le na thazaang nei mi Lairam sersiamnak ah tu a mang ve aw. Phun duh ram ngai nang ram le miphun hrangah. Ngai. Wow, dika. Oh my goodness. Khuasik hmul tiang puak ṭheh thei himi hla cu, hla ngai in Pathian thu lo ah, maw? Pathian thu lo ah, miphun lam ah piangtharnak ding hla hawl sehla himi hla sia cate hla i tel tengteng ding i, a hla fang khal siseh, a aw thluk khal siseh, mi a sun in a sun si ko. Tufang i kan dinhmun thawn i kan lungawi tuk.